Hello. Hi, what you doing? A bite? Yuav ib mos mos los? Nej ua dab tsi os peb me kwv tij? Peb me kwv tij a peb. Nai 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 nai. Noj mov, peb kwv tij rov qab noj mov sawv ntxov dua na. Yus lub me neej ces nyob hauv tsev zov peb tug no ua mov rau cov no noj. Thaum twg tub nyab los ces tub nyab ua lawv noj, tab sis tub nyab pais kawm ntawv thiab pais ua hauj lwm lawm ces yus txoj hauj lwm yog txoj tau ua rau lawv noj na, ua qhov yooj yooj yim xwb. No ces lawv tsuas noj qe kib thiab baby sausage thiab chicken nugget thiab strawberry xwb na. Noj breakfast xwb ces noj li no xwb os. Yeah, chicken nugget. Koj puas nyiam os? Kuv tus me ntxawg puas nyiam os? Hlub hlub os, hlub hlub nplov daws na, hlub hlub nplov daws na, ok. Yeah, hlub hlub os no. Yeah, nice. Yeah, be nice brother. Nice nice koj tus brother os, be nice os, ok. Don't be mean mean brother os, mean mean cry os. Hlub hlub os me kwv no, ok. Puas qab? Good baby. Good. Delicious. Say delicious. Tias qab kawg, delicious no. Wow, leej twg noj delicious tshaj li os. Los kuv pog saib koj tais mov saib. Lawv cov mov, potato, potato. Yeah, yummy. Qab qab los? Nit, nit dab tsi na? Nit dab tsi na? Me nkawg, noj mas me nkawg. Qab qab los? Kav tsij noj, kav tsij noj, ib chim tav su pog mam ua rau ib co khoom nej noj. Ok. Tus me yau mas noj haib tiag tiag li na, tus me yau no na. Ab yus, tus me kwv yau no mas noj mas rho tes nkaus na, tib pab rho tes xwb na, muab diav rau tab sis lawv rho tes na. Xeem Yeej, koj noj puas qab os Xeem Yeej? Puas yummy os? Yummy los? Delicious los? Puas qab na? Delicious los? Qab qab los? Ub, qab tshaj los, pog saib koj tais mov mos soj. Ua, kuv tus me tub ntxawg noj qab luaj li os na. Yeah, noj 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 noj. Wow, yummy, yummy ha. Qab qab los? Rho rab diav mas mos. Rho rab spoon mas, rho rab spoon mas ntxawg. Yeah. Humble. Cable. Oh, table. Yeah, ib mov mos saum lub table, noj mov saum lub rooj. Chair, yeah, chair yog lub tog koj zaum na, lub rooj koj zaum ne. Lub tog koj zaum pais yog lub chair. Yeah, a nkawg, koj noj koj li mas koj tseem siv mus txeeb brother li na. Leej twg tseem siv noj strawberry tag mus txeeb brother li na? Leej twg tseem siv mus txeeb brother li strawberry na? Noj tag nws mus khawm nws tus me tij laug li thiab na. Delicious, oh yog delicious tshaj. Nws hais tias qab qab li no. Tus no yog tus me tij laug hlob na, ces tus me kwv ntxawg, ces tus me tij laug thib ob, tus me kwv tij ntxaib yau. Yeah, bye bye. Yummy baby. Hais tias qab qab os no mas. Delicious mas qab qab no mas. Yeah, eggy. Say qab qab no mas. Baby say qab qab no mas. Yeah, one, two, three, one, two, three. One, two, three, four, one, two, three, four. Achoo. Achoo. Ab yus, noj mov a peb tshaj. Me ntxawg, ua nyob koj lub tais poob mos li. Noj zoo mas me mos. Noj zoo mas, noj zoo thiaj tsis poob mas me tub ntxawg. Noj brother li los? Yus li tag ces yus muab brother li los? A no, noj tag mus khawm brother li os, leej twg na? Ib tug mus khaws nplaum lawm li mos mos noj na. Delicious. Ub, cas nplua nplua lawm ntxawm. Orange juice. Orange juice. Ok, haus tag pog mam ua juice nej haus na. Yeah, delicious. Xeem Yeej, yeah, smoothie. Noj tas tso, ok. Noj mos mos tas tso. Mas Nkws, yog koj tsis noj koj li, koj mus noj nplog lawm li xwb no Mas Nkws. Yeah, tomato. Tomato, strawberry. No, no, mos mos tso mas, mos mos tso mas me tub ntxawg, mos mos tso mas. Come eat mos mos, hurry. Come eat mos mos. Hi boy. Puas qab os boy? Boy. Qab tiag tiag li lauj. Baby, come eat your mos mos, hurry up. Los noj koj li mos mos. Noj koj li mos mos, noj koj li mos mos. Okay. Yeah. Tsa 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 tsa. Yeah. Okay, noj, koj tsis noj. Ai ya. Bye bye. Bye. Koj tsis noj mov pog mus ua pog cov qe tso, okay? Bye. See you later. Yeah, spoon. Drop dear. Okay. Bye bye, baby. Yeah, bye bye. Of course. Bye. Bye. Yes, no. Bye. Bye bye, Kenny. Yeah, no. Yes, sir. Yog ho. Tiag ntag. Yog ho. Yog ho. Yog ho. Good morning. Yeah. Ib mos mos. Ib mos mos. Morning. Ib mos mos. Okay. Yes, delicious. Qab tshaj plaws yom. Okay. Ub, puas puab ncuav los? Okay. Bye. See you later.